Omongkha John Jomatiani photo bo hostela thangai thinen sai sikang bini kugui songbai photo bujakmani o chajona hangkangke hingke obo hangkangke ayang pasingo tongnai joton chikon hangkangke ikobo bo busuklok John Jomatian rokno phungna bugui hingke omokhe John Jomatian gana John Jomatian gana omokhe ayang joton kusu John Jomatian bin kugui hingke bini bo se busuk foot najido phita bai norokno phunugano iko 4 ফুট কানানি তাই 2 ইঞ্চি কম গেনর আ ফুটু নাইছিদি দ জন জমতিয়া হাঙ্কাঙ্কে অম জন জমতিয়ানি তত্র জরা গে বিনি আসুক জরা ফাইটা বিন বখরগর রম খাতা হাঙ্কে বুসুক নাই 4 ফুট 5 ইঞ্চি জন জমতিয়া হাঙ্কাঙ্কে বিনি চুকমানি 4 ফুট 5 inci bologu 4 foot 5 inci hingkangke ani busu jora phasinai ana suk jora ang sima sungnani tugu hingkangke bo a phaklani mata masukno bini do asuk susugu bo sasuk hingkangke bini last photo bo roibar te thangkamo sombar thango roibar ni photo na bo shonibar bujamon photo salni sekang bahake koto sori thiman charai khoroksa John Jomatia class 4 pori tongnai charai abono tuinai sing chetrona bagai pulen sim paithak jora bo baike thikya abo check laina bagai sing tini pai sok bajak bo thima jagabo mongkha location bo thimani ganani obkha SDM office do o gana wono kaisa tongo I karo o office bai te kaisa nangjak 3 nuhurmani abo hungkangka hostel rungkhor private hostel ajgano bo porina hini phaimani hostel bothumani jaga norokno kuno tanya oi phunungnai do pulen bini oro thangmani mohkangke school sudoina school omno phungsidi moko sudoina school ganao moko jompui block binaro hamnan sai sikang o hostel hamnan sai sikang oba haike do obo ঠিক অ প্রাইভেট হোস্টেল বসকাঙ্গো tongo yang dugan yang nok tongbayo yang butongo omokho office ni ukulugo ঠিক o jaga o angkang kino o thuimani jaga mo mongkangke o hostel ni bumung mo 2016 o establishing mani rungkhor private hostel jompui jela SDM hatai o bisingono hingke o jaga hangkangke borokni hostel जों पुइला बिनि थैमानि रुम हाबै फैलायमान परे yang incharge rok bai kok salaine mongka dina norok nukha obo khe borok o jagao tongmani thumani porimani jaga o jaga no a John Jomatia sarai class 4 pori tongna koto sori thimena o jaga no iko phaklai nor khado phaklai nor khipka bo koto sori thimen phaklai no yang phungla iko haje ko ajug nuk ting dina ro yazga ka agi phaglai tongmani o phaglai ni soko gi khipka oro kawai no boro kotor sorka ma haino boro salai tonglai mani gamsa bai o jaga no bono rokor mani bini gamsa na rawui ne oro no rokor mani hingka mongkang ke yang phunu basidi mongka borok tongmani room truk truk tisa sido yang phunu sidi mongkangke borok thumani room tabuk hingkangke kephan borok krui yang gote bu phunu gano bini gana gini yang kata sojak mang hingke yang ka pura khula hingke yang doglam ti simino ko borok habnani yang tiksana legen do yang forki rok hingkangke bebongno rod ni rijak mangsi aing khologai habnani system ta tong mor bank taj mangsi forki rok ta bono buthari kelang thanggai yang te ongkhori thana pano abai thanan sombab kore jodi no bono buthar jago hingkangke bo yang ti ma habnai doglam tu ma habnai
doglam tini manong khornai jat jodi no bono buthar jago hingkangke giti kisa hingkangke bo saisung se thwinani hingkangke mobu haka purusing kisa khanaka chamung nungmung kotal painai kwtui rok pai podri pod rok painai amang thangka hnai se borok thanglai khosi kese phaio hingke jodi no charai tongna soya hingkangke boruk thar mobu pharno bo saisung koto sorna hingkangke oro kawai bo mada ma hankana a phaklai khawai bo saisung de koto soriman kana asuk serai je o kwthuino jon jomatia je koto sorjang nakhai sapula no guardian phainuk phaio bo guardian sabo bo buni bo o jaga cherai tongo bo ruphaina phaimani ta ko rumo phaikeng no bo nuk phaikeng kana ano saikya ang to office o joto phaina ron entry ri chongta no chalata buri no o pula nungnai chala sini sini bo bung tamo Ajit Devarma bo bin parboro bin para yang Sombazar phasing Sombazar cha bong kang ka jaga nin bin busa da pori bin busa tongo jaga bo chalano pori phema da baloka takhlai no admission ota agi por jagya agi bolte ko summer vacation sai sikang tongoi thangjata 10 days acha jon bo 10 days tongoi thangjak o jon agi wo pui angko ajga pori jagya bole na taklai si phayo taklai phayo bo class boarding phaibo bo class 4 da boarding phai 4 ke bo omon sai sikang bo 10 din tong thangjak summer vacation sai brok sikang tongoi thangjak kapur to school open tongmani ga summer vacation thangang to bondongi joto nogo thangba ki angke 10 tariko ke reopen ngai nai phaimani din ke joto napuro phaibemen brok sikang puila kala kheta phainai rok ingkang kapuro rumo ke bo goroi bo saijung nuta katai khoroksa ngangke bo ngangke school thangjak abo ngangke class 7 ni student bla gbo jon to morning shift ni student gbo saijung no rumota ke bo puila phaipro ekono tongna soya kostong jago 10 din tongman bini ব্যবহার le buma hai ama herok to kuno saya kaham noni saw garden no sungnai kyang bahai kulum rok da tong ni sungman kaham noni saw kulum rok kun kroi kaham noni saw ko to ঠিক আছে নি ang bo receive khlair ka mongno 10 din tong thangpro bo kono kada kap nogo thanai podre poda bahai tongno musungja kya jala pura roga bahai ro dang a 10 din bising herok to report phaya bini kaham no ham haita oro busuk jorati boys rok nara busuk jorati okra rok tong o jaga o tongo class 9 jorati tongo class 9 jorati ge khoroksa 10 tongo class 10 khoroksa oro no hostel an tongo sini je chalarong no sungo jaga tonja chalarong no hostel ayango toilet payani bagai singyango sip khai tonuta chalarong no engke borong no ayang toilet chalarong ni hostel o toilet pai khengke borong no shifting khlai talang bani ni wansuk jakta engke school to khulogoi sirkhang ka ba yango no bong ship khlai nai koik din ni bagi tonoi ayang complete khangke ayang talang nai hinai guardian no sajang nongna batamo private school da tamo sinmo hostel school ngaka to government school hostel sinabo private hostel je tongna musunai rok ngaka nongro rangri ma tong malik ngi sabo mani malik ngaka to ta khorsa tongo sung khorong nei tongta o jaga bo property bo nongni property to sini ya sung bara hisabai rent hisabai tongoi tongta bui bai walai jak aba hake bulai jar ta tong am hero to phaya bini kaham na ke tabo o thimani gothanan din thangla sinai sing abo do bo puila bur 10 din tong phang kya kaham kono tong thanga walai suglai kare bo khatang gyano aba kin tong thanga 10 din ke o phaimani dino thimani dino angka bor koito sopai boroga puro prai 11টা 15 to amsuk time rogo no anumanik phungni ke buma bo phasong koita rogo thangana borok prai thangana ang basu time to exact naijikya to borok 10-20 minute am herok bini kuti rok pai ne joto pisu pai ne bono rumo dai klango am haita jonno engka ang bono rumo saisung hunai nai ani office phai tong phai dini mani bo phaina soya ang oron tongnai rumon tongnai sautna ke tv nokla pajik da tong mani uphunu gota roti pajak tong paper rok lai packing khaijang ke saisung ba kenin tv no dibor boka khaba sadi hningai ang bono sawoi thanda ka tong di phaya kaba nei orong kalangi thanga ta rumono ke bo puila hapai pro buma bo phasong bono kahamkan kalang thangu kahamkan kalang thang kangke ruburuk thaya ruk thaya chirikho ga ang than am kere
hingke bo hapaimani hingkangke nung do ar si tongo tongo office o ar pore or sabtu bono sabtunir bini guardian bin garden tuni aku kelang sangkang phai tuni kelang ba khengke phai nai pipi kata koi bini tongoi কয়েক মিনিট তংমান পরে হংকে না নং আর বিনার ফাই নাপিকা phai nai phung bo bedo asugui tongota বসগা আসুক তং হালা বফর বড় আসুক তং o jaga no ai tailam phaisinga na sigi tong asugui ta ai ngo tailam open chamala sai ba asugui tong ngangke dibon time khaba ni tipin ogla tong ni singmani tipin ogla tong ni singmani tongo ni saw ngke tipin tongmani ba ang bono relia tus tongo ko ba obon sawoi tongoi tongdi thanda khlai rest khlai hasalni ba phaimani ba rest khai tongdi ni na ang bono oron klangi thangata thanda soya ta bayango oron tongnai hini hino আফরং কাঙ্কানি না অফিস হতে সামুং করকেনা samung to je phainai rokno ang entry khai tongota ngangke phainai rokno nasingi tongota je phainai rokno নং দারা সামুং যে খলাই তং কাঙ্কে আ সামুং ইয়াকারি দা নং অ জায়গা বনা নাইনেন ফাইকে নাইকে বমহাই সামুং পাই samung to pai ya jaga jarai ba bahai ke tongkhane ang naine phaiuta সামুং ইয়াকারি samung yakare কা আর উনি অফিস বরফ দে তং আফরং ইয়াকারি ফেপ oro khoroksa tongmani no bo maisana hani thangka abo hangke khoroksa jarai college new student bo bin project sanano hne ani monitor nai sinamui tongota সাবো rahul development sasingo phainai bo college di thangkana আচ্ছা বং কাঙ্কা আফরু নং নাই ফিপ্রুকো বাজা গাওতা জাকে নং অর বন কলাং থাংফরং কাঙ্কে অরু মতে সাবতং oro mo apro bed simi abro khonko to school je thangjak bin bed simi bojak ta jaga o gangke bor do school thangjak class 7 student to gangke aru oro mo ko bo sajung ta apro হাতার গলে phataro to grei কনসেপন করে khorso pung kari কে মবু ফাসং তুন ফাইকা নিনের রেজিস্টার খাইকা আর পরে মবু ফাসং বন তুনির ফাইকা র অর তুনির ফাইমান পরে বিনি কতই সেতি যত বক্স অর কলং থাকা bin bed bojagan অর ন অবন গাঙ্কে আবন পরে 2-3 মিনিট নি পরে গাঙ্কে ন যেতে নর গজগা নি তুই দুল নাইবা নর ফাইনে ফিকা অসরাই বাহাইকে তং ববে কক সাবে পায়া কবে নং থাং পাইকা থাং পাইকা অর রুম কে ফানা করে room kep kari নখলা বতে কে ফানা করে nokrap kari অদগার খা পুরো ফিয়ক জাক দা নাইকে পুরা অল ওপেন all to ing yang duita close khaijak gobu to open gobu kaisa khlok jakta ও দুইটা yang ফরকি র porki to khlok jak amu khlok jak open khaijak ইনকে আফরু নং নাই থাংপুরু বুসরক তাম খানা apro prai 12ta hairong nungan 12টা ইনকে নং কুদুলি থাংকা ইনকে তাই yang রক ফাইমা রক সাবু নুক ফাই ইনকে আ বরক গাঙ্কে ও যে নুক নাই বখ কয়তে সময় রক নুক ফাইনা apro ang baso anumanik to khaimalia to 12ta ni ta kisarok ngi rok naita to a taimon ta যে বখ yang tan ফায়া বরক যে অজিত phaina hayuta আপন পরে নং বন নাই থামন পরে দা বড় এডমিশন আর রেজিস্টার খাইবে borong ke register se khaya ko yang direct anu sawinai room thangrana hani hinungka ba ang thangdi niri hokata আচ্ছা নং বন নাই থাঙাখনে নং অফিস আসুক তং খেনি অফিস অফিস আসুক তং খেন বরক ফাইকা ডাইরেক্ট yang চলাইতনা বাকি ফাইকেতা entry khaya ko borok khaimang ke borok ruinai por thangpur phun entry khai klangnai ta borok po ke phaikang ken borok dak sanu guri khani saw ke na anu sai ke thangai sarayam hayam hai engjak seblasa ne hai tak snai hai blansa ang wanai thangka 2 মিনিট 3 মিনিট দিন বিসিঙ্গো যেনা নং নাই থাঙ্গাই নাই বুসিংনি পরে নং ক বরক খাপাই বিগারা prai asuk to 2-3 minit tong lo ta sangga nang mato বুসরক ফেট না মিনিট 10-20 minit am hairok tong khana আচ্ছা নং বন নাই ক্লাং থাঙ্গাই নাই থাঙ্কা বরক সকপাইয়া কেন কতৈসি নুখা কতৈ নুখাং কেন নং থাঙ্গাইনি জাস্ট আসুগৈ 5-10 মিনিট আ সময় সবা হেঙ্গো না kawan bele wana masing sangka লাস্ট দ অর রুম নং সিকুদুল নাই নুক ফাইনে কে বরক সি বরক অনক বিং হা সাপালিয়া না কে dugalamo borok duga o jaga kan nukhata dogot open khaijak kaba obo আচ্ছা ও বজে কত সরি yang তিস ফাইসি সারা কো যে ব কত সরি থিমানি ও গাম সাঙ্কে সাবনি abo bini nungna tai to ke phaini kriko ক গামছা বিনি দা বিনি जों বিনি নগ তাবো থানাই নরক কক সাব বেকেনকে जों বিনি নগ থানায় গামছা সাবনি যদি ন বইবো থারাই খারনাই জাত রং গায় yang তি উলতি খারিবো মাইয়া
ge sal gothang bwthana angka bo dogo saipon boi bwtharkamu gahike bo kebo phaimani kwrwi phaike de yangti phaina nangnai ge yangti rok de tei kebo thangmano gya kinorok ni idea le last norok sing tongkha do ken ngkom ting tong do borok no last kok saiklangnai norok sing tongkha engke tam haima tong norok le tam ni wansok na bo suicide da khalai kena bin babu ama song to kaham korung se bono walai sukja kwrwi kuno ruk tharma bo kwrwi engke bo kasang phaio kangke afro bo sasung kalang thangporko bin mood bo mahing tong mood to bo asugui kaham dana asugui tongui tongta asugui bisingo to abo bukha bisingo amo saimia tamung tongkha mokhang to asugui nai tailam digi aing nobar chai tongta aing khulogui aing nasigui tailam phasingo kangke ang tam khai tong hnai nai afro nini tibin rok to tong hnai nai samani tongo kangke ba chawi tongdi ni cycle hang tambo bono nong wansok male tamo ochrai tam man bo ang wansuk man ingke to sasung nung khana nai ang wansuk ta bo seta sokno ase ophaklai do ophaklai ke bufur norkha haklai nok malik a salsa pore nori rkha nok khibiri kana sau nok to sini abla sing range now bo sok to tok dor kawai seta sokna bina seta haigna bai a phaklai khai man tok da ma to nai na khen ka to bini game na kisa to log ma to omse sorna no sorgla sorna hinal da কত সরে থিমেন ইনকাঙ্কা অবদ অসুজা जोंना কলাইনে ফাগলা ইনকাঙ্কে গয়াং দ অনমানাই ক্রৈ আফ্রু বন जों যে কथिমান ফাইপুরো অজগান কুন চেয়ার ক্লাইজাক আবা হাইরক जों मानजा नुग्या চেয়ার ক্লাইজাক अंख बिनि हाय बिनि चुक माने आंमाय बाक्से एबांना नांनाय इंके जे अबनो काम खारका खायमाननाय बिनि खाजाक द आफ्रु अरसिबलिना दिखलो a video ang nor tensi ten nor na tisa phunuk phire na chalogoi jinga phuru je khaji jaga phuru video khlaina rak mani o so jaga singko o jaga o kini khahor nang kangke angoi baksa lokna nangong nya phano ko sarai koin chika busuk chuk abo sing kise se check khlaina le na sarai ni busuk chuk bo obo sayung khahor de man diko to bai khlainai chuk mani kha jaga o man bini bet इंके bo nono nugui sapaiman pore ingke nung tam khalakya ang bono naina khya bahai tanggui ya kam ke tang na khya ya kunu kuri khya ke guardian tono login call khakya jon ni guardian no jon amting tongkha ni call khaikya no borok wana jagi nai kun palmalia kang borok no login back ngai hostel phaipi ni information di rakha ngangke no o guardian rok tai to koi minute ngagan guardian rok phaiso hoiba ketai onyo je phainai rok nga borok bahai no phainai ro jotono je first nungnai bo tongo ketai second nungnai bo tongo guardian ro apro ke continue phaigya nge phainai ekdom jami lang thang ketai ekdom khono ngkana guardian no first information no kha abon pole police no rakha ge police rok phaikya ge police rok guardian na singui proti khlai khata nung tangman ingkangke borok khata tangkha je pula nungnai ro borok dehatta tangkha kutin tangya borok tangya sudah nung sim tangkha ja aprong kangke nung bor tangkha borno onti yago sim tangkha ga apro thada thikya nung baki thijani saima kunphan je lorilia karak thanga tangai khaj nung da apro tangai kholok yang bono guardian utai onyo rok sau ta kholok di nungulo obo unglaga abo police rok ni kam se abo ni nungkang bo kholok lia nung tangai 5-10 minute kangke je boko to sori thisok kangke nung ke thisinung phai kangke na lengi phane tong khana nung ke o dusma sanam baganya kireng ko kiri kholok lia tana am haya bo kus lorilia kunphan nang lia ekdom karak se lengar de tong kha lengjak kari pura karak raksajak raksis pa khana 5-10 minute bising ekdom raksajak nung kangke thangai de ungo thanao thangai de saikya wasin direct thangai de saikya na call khlai chak contact number to krai kangke thangin ma sakya thangai saikya o jaga gana school gana or si sayo na or si phayo na borok thanao call khai hokata enon khitam hni sing kuno tawsu jara police rok kuno se singka police rok to bahai ingkha je gotna no to singka
hingke je mane ang bo saikna rka amte kingka hanai kuno yang bukhang rogo isu da sur tapso jorte je report haikengka saimanai ta postmortem to khaijak report chokbai kuna report sokpaya karan tang ingke ano je sama han nung bara report dukhna last je nuknai ga borok do hanmai phana sokpon ni nar phon thangmono he diba ingke ka khal daute buksong sing khoroksa phano ungya tei unguta hanjak teng khlai tei khlai ta hanjak teng obonon chethor na bagui sing phaimani jete kaham borok dostar jak theng society ke society theng murder theng obono o kogle bo samane pogui thangnai kante record torok nai je naine rok bo saimane ang bo sung bo checking khlai pene police rok bo saimane ingke ano samane ulta pulta bono samane ulta pulta tebo media phanyo ko jaga o tebo thakla ingke buini samane alda bono samane alda ingke no bejalangi thangano he diba ingke manjaknai jodi bui khlai kengke to manjaknai ke sing tabuk thangnai o gamsa rok sabuni aingo tamugo thana tong yang do pura clean oro samajara tei walajak bulajak toklajak krei saisong single ke phan dusman krei bo tongno musung ya ngmani bo tabuk sujara manjak yakho ke postmortem phaimani porewa postmortem record namani porewa sing tabuk nogo thangnai bongnera pura aingo bong parawa tamu dio thana tong bo phani musung ya pore tida porna musung ya tida ma phai aborok bo sing chesta khlainai norokle kun kirma rok to tong na anada dusbe na ba herok da wan sogi tong dus no to samno bernai mogol bai nugya angke chrai rok to student o jaga tong 60 hairok angke borok baksang angke problem ngui tong ba kya school ma phaya amhai pressure tong hota phainya ni bagui call khainai tong ba kya jotono class to choli tong khang ba gabon problem tong ta sini bagai acha o hostel ke bondo da clear jak sinai nai thamo takso jortui to sing mathagin tong rakha jorti khlok na ulo buku abo pore o wansogui information donai ke tabuk kho bor ton nai bor na abo wansogui tongo sin bo shifting khlainai jaga to nangnai bla abon bagai hotate to jaga bor manai ingke tabsu jora je karjagai tongkhang ke sing tese phaibnai sar do